Часхы кӱскӱде мал имҷілерінің уғаа маң чох тус. Інектерні, аттарны, хойларны аймах ағырығларға сыныхтабызарға кирек. Пӱӱл октябрь айда Хызылчар крайында Африкадағы чума, сосха ағырии сығыс парған. Пу киректең хыйысхалар ӱчӱн пістің республикадағы мал имҷілері аны улуғ хайығда тутчалар. Пидегі ветстанцияның тоғынҷылары прай аалларҷа чӧріп, сосха тутчатхан кізілернең тоғазып, чарадығлығ тоғыс апарчалар. Пу чуғынҷахтаң тоғыр прививкалар турғысчалар. Ағаа хоза Африкадағы чуманы чох идерге паза анаң арачыланарға республикадағы мал имҷілері ӱр ниместе ӱнетін ӱгредіг иртіргеннер. Сибирьде пу кирек пастап Иркутск облазында сығысхан, анаң Омскта, амды Хызылчар крайынға читті. Экономический ущерб полча анда. Пу сосхалардаң, потому что піди пу, не дай бог, ол АЧС полза, анда сразу карантин открывается, и ниме. И прай 5 километр, радиусы 5 километрдең прай парча сосхаларды, ниме, ӱртепчебіс. Прай изымается, ӱртепче кізілернің сосхаларын. А анаң ікінҷі зоназы ол 100 километр. Африкадағы алай ба улуғ классическай чумадаң тоғыр прививкалар чыл сай кӱскӱде турғызылчалар. Аны кӧп сосха тутчатхан алай ба пу кирекнең айғасчатхан кізілерҷе чӧріп итчеңнер. Пӱӱл тізең аалларда полған на тӱніктегі сосхалар хайығға алылчалар. Ас-тамахнаң килче, вот, пу чиҷең нимелердең. Кізі дее ағырбинча. Вот ол кізі ағырбинча, а вот пу ниме, чиҷең нимелердең ниме халча пістің, обычно же ниме, азырапчалар сосхаларды. Вот ол, а ол вирус пу, хайда ол АЧС-тың вирусы. Ол анда прай ниме парча, сохраняется. После переработки даже ол ниме продуктыларда прай сохраняется, и анаң ол халған чиҷең нимелерді сосхаларды азырапсаң, и сосхалар иди, ниме, ағырыпчалар. Пии аймаандағы мал имҷілеріне 1 ноябрьға теере 5000-ҷа сосха пу ағырығдаң тоғыр прививка турғыс саларға кирек. Аалдағы чуртағҷыларға постың малынаңар сағыссырап, аны хайди даа постың хайиинда тударға. Вы её, пожалуйста, изучите. Если будут какие-то вопросы.